Nampak bana biduak indak basaga. Ndeh. Ambiak lo buyuang dek nyo. Tu tibo si buyuang. Deh. Mati buyuang kali dek nyo. Manga dek monde bana ko? Hah? Bantuak tapanek bana awak. Ka siko pakai Honda nyo, bantuak urang tapanek sajadi bana awak. Honda buyuang rusak tangah jalan. Cuma nundo buyuang langsuang dek nyo, Mak. Ndak awak maracak Honda doh. Awak nan diracak dek Honda. Tu ah, di pandakian tu buyuang tundo santa tu. Panek awak dek nyo. Ha, dek a lo Honda? Ban bocor pulo. Sasudah tu masin mati pulo dah, Mak. Dek lah lamo ndak servis mungkin tu, Mak. Oh, bocor ban. Tu kini di ma Honda tu? Tu kini buyuang latak di tampek etek tu. Panek lo buyuang manundo dek nyo. Eh, itu banyak lo biaya pelok lo itu, Mak. Mak, ado pitih Amak dulu agak 100? Mintak buyuang dulu, Mak. Buyuang pelok lah Honda tu, Mak. Hah? Manga dek sampai 100 bana dek wak? Hah? Manumbok ban tu paling-paling 10.000 nyo tu. Banyak bana korupsi ang mah. Mak ko ado-ado nyo. Pitih 100.000 tu korupsi lo jo dulu tu. Urang kalau nak korupsi tu miliaran, Mak. Ha? Ndak nangguang-nangguang pitih 100.000. Ha? Ka bawah tu ajo pai minum sabanta lah abih pitih 100.000 tu. Atu dek banyak bana namo dek sampai ka 100.000 bana pulo dek ang pulo, Mak. Ha? Manumbok ban tu ka bara bana dek ang nyo. Ha? Tu siso tu kana dek ang ni tu. Iyo manumbok ban Honda tu. Ha, kalau ndak bisa ditumbok tu, tapaso ganti benan dek Amak tu. Sakalian buyuang beko rencana nyo ganti oli sakalian. Oh, bitu. Kini Amak ndak ado bawa pitih tu nak, ha. Tapi pitih Amak lai ado samo Tek Nun dipinjam mo sabulan ka balakang, 300.000. Cubo Mak mintak dulu, yo. Nah, cubo Mak mintak dulu samo Tek Nun tu, kok lai ado, yo, Mak, yo. Masalah payah awak dinyo, Mak, kalau seandainya ndak ado Honda ko. Manjapuik Amak sonjo, yo kan. Cubo Mak mintak dulu, yo. Nah, iyolah. Ah, tunggu siko santak lu. Untuang-untuang ado lah pitih samo si Nun tu ah. Ibo lo den nengok si Buyuang. Tapi si Nun tu kalau seandai bautang acok lupo eh. Lamo kali Amak sakali Nun ko leh. Hah? Payah manjadi cantik tu kan. Hah? Model iko ko ah. Lamo. Tapi memang cantik tu butuh pengorbanan kan. Hah? Harus siap dengan lamanya. Siapo tahu sasudah iko ko kan, muko Inun rancak, glowing, hah? Mirip-mirip artis Inun kan. Bantuak Lucinta Luna. Eh, indak Lucinta Luna tu. Lucinta Luna kan transgender. Bantuak Nikita Mirzani nah weh, ha. Indak doh. Indak Nikita Mirzani doh. Nikita Mirzani tu banyak bana haternyo. Bantuak Luna Maya. Ha, tu baru rancak tu. Siapo tahu sasudah itu kan, Inun jadi artis pulo, ha? Jadi artis papan panggilasan. Ha? Ha, banyak urang mintak foto samo Inun. Tamasuak si Ija kawan Inun tu, ha. Ha? Mintak fotonyo samo Inun. "Nun, mintak den foto ciek, Nun." Ha, tu Inun jawek, "Maaf ya, kalau mau foto sama artis harus antri," kecek Inun kan. Ih. Alah bulek kariang mah. Saketek lai kan. Ah, kipas-kipas dulu. Dikipe-kipe, dikipe. Manga si Inun tu model-model itu? Sur. Hah? Pakai tapuang di muko. Nak capek kariang eh. Den cigok lah dari siko. Ih. Cantik tu memang butuh pengorbanan. Shit. Ah, iyolah, macam-macam ajo tingkah paja tu kini ko yo. Hah? Hah? Tapuang dilakek-lakek no ka muko eh. Alah, kariang mungkin agaknyo ko. Inun cuci lah leh ah. Biar nampak hasil glowingnyo kan. Itu kama agak ah tu. Oh, pai mancuci mungkin agak ah tu. Paling cigok lah ka balakang ciek tu. Di karajoan. Di balakang rumah lah inun cuci kan. Lagi lah dua. Nah, di siko ajo lah inun cuci ah. Mako iyo memang barasiah muko itu. Pertama ambil sabunnya, habis itu dikuncang-kuncang. Nah, dikuncang-kuncang, dikuncang-kuncang, hop, lalu dibilas. Ha, dikuncang-kuncang, digasak, dikocok-kocok. Suha, setengah lingkaran, sepenuh lingkaran, dikuncang-kuncang di muka. Multivitamin, ha, multivitamin, ha, gitu ye. Ha, dikuncang-kuncang, digosok-gosok, diampaleh. Ha, setengah lingkaran, sepenuh lingkaran, multivitamin. Se, ha, so, ha, hu, ha, tarputar di wajah. Apa cerita? Apa cerita? Apa cerita? Ha, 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 langsung disiram. Hah? Ma aia inun tadinyo? Hah? La ilaha illallah. Di ma aia inun tadi? Ko icek mato inun lah padiah ko ah. Ih, sia pulo nan manyuruah aia inun ko? Soi dek kau. Eh, ma aia inun tadinyo? Hah? Sudah ka basiram muko inun. Hoi, sia nyuruah aia inun ko? Hah? Antah paburu pulo yang manyuruah aia inun ko, antah balau. La ilaha illallah. Ado ni kecek antu paburu. Hah. La ilaha illallah. Padiah mato inun. Ih, ma nyo ko? Hah. Eh. Hoi, capeklah, sia nan manyuruah aia inun ko. Hoi. Eh, kau kiro jan manyuruah aia inun. Bolah ka siko aia inun tu capek ah. Manga kau tu? Aku aia kau tu ah. Eh, padiah mato den. Oi. Baru segar mato inun. Kau kurang karajo ko yo, Ja, yo. Manyuruak-nyuruak aia urang model itu. Ko samonyo anak ko parangai ko yo. Mangkarajoan urang ajo karajo kalian taruih. Heran inun dek nyo. Hah? Padiah mato inun. Mangalah ko namo ko nun, sagalo tapuang ko latakan ka muko kau. Perawatan inun, dak buliah lo inun perawatan dek kau doh. Hah? Biar cantik inun saketek, ha? Biar glowing, bontuak oma-oma Korea. Kan banyak di urang disabuiknyo opa-opa Korea. Ko oma-oma Korea walaupun lah gaek glowing gitu. Ha? Biar bantuak Nikita Willy den. Ha? Ko ndak bontuak Luna Maya. Ha? Jan ko sabuiknyo bontuak Lucinta Luna den. Kupikia rancak bana ko sasudah itu dek nyo gitu kan. Ha? Mangalahkan artis-artis ternama pulo ko, ko danga tadi. Baa model itu tu ndak buliah dek ko inun perawatan. Kau jan iri jo jadi urang. Iyo, ha. Di, maaf yo. Untuak kana den iri lo caliak kau, yo. Bantuak kita sama, kita orang yang sama, kecek kau. Ngalu den ka iri caliak kau. Oh, iri ado lantak oto ka batang ko. Iri ado kubur dalam diri den elok-elok dek ko yo. Oh, mangko muncuaknyo padiah dek kecek kau. Dek ko kok rancak inun dek ko yo, ko jo nan ka bangganyo disabuiknyo kau. Ha? Kawan si Ja tu rancak bana nan namo si Nun tu, kecek kan. Kau bangga lo kau tu mah. Jan sok rancak model itu tu kau, Nun, la ilaha illallah, awak tingga di kampuangnyo, Nun, perawatan-perawatan pulo kau. Manga kau namo model itu tu? Ih, paniang deh lamo-lamo caliak kau mah. Ha? Eh, tu kama kau? Molah ka muko lai. Paniang deh caliak kau model itu. Tunggu inun dulu yo. Sabar kau. Yo. Ah, tunggu santa ko yo, Ja, yo. Ha, tu inun ambiak badak krim siang inun dulu yo. Eh, paja ko lah pakai krim-krim badak krim dulu. Nah, iko badak inun dek ko, Ja. Badak krim siang inun. Badak krim apo pulo nan ko pakai tu? Indak dadak doh, Ja. Badak krim siang ko kecek lo dadak. Aden dak do mangecek itu dadak doh yo. Ha? Aden batanyo apo merek badak krim kau tu? Oh, namonyo, ha? Namonyo sari empedu biawak dek kau. Ha? Sari empedu biawak? Ha? Indak ka baa muko kau dek nyo tu. Bakarak baa pulo kecek kau ko. Lai lah bantuak kulik biawak sudah tu muko kau dek e tu. Dek namo ajo lah tagak bulu kuduak den dek nyo kau. Oh, bantuak kulik biawak kecek kau. Nan kecek urang tu rancak, Jah. Nan kecek urang manggaleh tu rancak keceknyo, Jah. Ha? Glowing hasilnyo, putiah awak dek nyo, bantuak Luna Maya awak dek nyo kecek. Kau picayo bana di urang manggaleh ko mah? Hah? Lah, dicubo je lah dek kau dulu. Takana dek den, Nun. Bara harago badak ko tu, tu? Bong kancang galanggo baa pulo dek kau ko saharum ko, ha? Aden ndak mangecek badak krim tu bong kancang galanggo tu, Nun. Aden batanyo bara harago tu, Nun. Bara harago e? Harago e bara? Oh, harago e. Ndak maha doh, 300.000 sapaketnyo. Andeh, 300.000 ko kecek murah model itu tu ah. Dapek duo karuang bareh dek itu, Nun. Takana dek Nun ko manga ko ka siko tadi dek mangarajoan Nun ajo kau. Oh iyo. Lai ado pitih nan kau pinjam sabulan yang dulu 300.000? Mancari kunci lemari? Ah, itulah kau yo. Katiko ade kami mintak utang, ah, tu panyakik pakak kau tibo baliak tu. Ha? Tadi lai agak-agak normal kau, kini pakak kau manjadi lo baliak. Aden mananyoan pitih nan kau pinjam sabulan dulu nan 300.000 tu lai ado. Kunci pitih? Allahu Akbar. Aden batanyo, pitih nan sabulan yang lalu kau pinjam 300.000 tu lai ado kini ko? Ha, jan kau pakak-pakakan den. Ha? Den tangani kau ko. Ha? Lai ado. Oh, mamintak pitih ko. Deh, maaf yo, Jah, yo. Ah, Nun ado Inun bapitih deh tu, Jah. Kariang bana Inun kini ko, lai ado pitih di ateh rumah tu, ah, 2.500 siso bali terasi lo dek Inun tadi tu. Ah, tu lah kau nyo yo, ha? Ha? Untuak bali badak maha-maha bisa kau mambali, ha? Tibo di mambayia utang ka den, ndak kau bayia doh yo. Ha? Bali badak samaha-maha satinggi langik, bisa kau mambali. Ha? Utang kau ndak takana dek kau ka den doh. Ih, ka den pangalah kau ko, kau lesok cantik, tapi kau mambali badak pakai pitih butang. Yo. Di badak tu kan keperluan dek kau tu mah. Biar cantik awak kan. Ih, ka den pangalah kau ko.